¿Qué? ¿Aún no sabes cómo encender tu moto de empujón si te quedas sin batería? Mira, te lo explico en menos de un minuto. Primero pon la moto en segunda, mete el clutch, consigue a alguien que te empuje o bien empújate hacia una bajada. Empieza a generar velocidad y suelta el clutch de forma suave al mismo tiempo que aceleras hasta que haya encendido. Pero inmediatamente presionas el clutch para no salir volando, y acelera un poco para mantener la moto encendida hasta que sea estable. Este truco seguro te va a salvar de muchas, así que cuéntame si te funcionó. Bye.